cuando a disfrutar, a salirnos, no estar esclavizados. Salgan, la naturaleza es vida. Salgan de la esclavitud. Hay gente que está trabajando todo el día, como que viven ahí en su trabajo. Afuera está la vida, acá en la naturaleza, en el agua, en los pájaros, en esta creación tan bella del Padre que nos ha regalado. Es gratis, salgan afuera, diviértanse sanamente, coman sano, tomen agüita, vivan la vida es bella, pero no esclavizados en el trabajo, sino acá donde está el aire. Mira, qué bonito. Bueno, los dejo. Nada más es un poquito para que disfruten la creación del Padre. Es algo maravilloso. Estar encerrados no trae nada bueno. Salgan a disfrutar de esto tan bello que nos ha regalado el Padre. Gratis.